trzymaj! Pięknie! Wyciąg nogę! Trzymaj tę nogę! W niedzielę 20 maja w sosnowieckiej hali sportowej AKS Niwka odbył się kolejny turniej dzieci i młodzików w judo. Zawody te odbywają się cyklicznie od kilku lat i są areną zmagań wielu młodych adeptów judo. W turnieju udział wzięło około 150 zawodników z kilkunastu klubów z kraju, a także goście z Czech. Zawody odbyły się w hali AKS Niwka w Sosnowcu. Startowało 150 zawodników z kilkunastu klubów z całego kraju oraz goście z Czech. Jaworzno reprezentowali zawodnicy klubu walki wręcz partner 2 Jaworzno, działającego przy gimnazjum nr 3 w Jaworznie. Były to zawody niezwykle udane dla nas. Był to chyba najlepszy start turnieju judo od początku naszych startów. Na 20 walk, które stoczyli moi zawodnicy, 17 wygraliśmy, tylko 3 porażki, 4 pierwsze miejsca, 4 drugie. Na szczególne wyróżnienie zasługuje postawa Kingi Schulz, która dominowała nad swoimi rywalkami skutecznie stosując rzut Osotogari oraz trzymanie Yokoshi Hogatame i wygrała swoją kategorię. Znakomite walki stoczył również Patryk Urban, który z powodzeniem kontrolował rzutem Tani Otoshim oraz w parterze zakładał trzymanie Honke Sagatame, dzięki czemu zajął drugie miejsce w swojej kategorii. Walk stoczyłem 3. Miejsce zająłem drugie, a turniej był fajny. Pierwsze miejsce zajęli również Alicja Kalina, Kacper Kasiński oraz Karol Kuczyński, a drugie lokaty wywalczyli Marta Jabłońska, Filip Stolecki oraz debiutant Leon Stolecki. Na uwagę zasługuje fakt, że Jaworznianie z 20 walk wygrali 17 przy tylko 3 porażkach. W tym momencie, w tą sobotę, czeka nas pokaz w Imielinie. 3 czerwca bijemy się w Mistrzostwach Polski Jiu-Jitsu Seniorów. Następnie zakończenie ligi 26 czerwca, w międzyczasie egzaminy na stopni wtajemniczenia kiu w jiu-jitsu. Trener Łukasz Proksa bardzo pozytywnie ocenił występ młodych zawodników, przed nimi jeszcze wiele ciężkich treningów na macie. Za pomoc w organizacji szkolenia chciałem podziękować Urzędowi Miasta Jaworzno, Gimnazjum nr 3 w Jaworznie, w firmie Partner 2 z Jaworzna oraz w firmie Rampa z Imielina.